بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хӀурматияб жамагӀат, тӀоцебесеб иргаялда баркула нужеда тӀаде щвараб рузман къо, Аллагьас араб рузманалдаса гьаб рузманал щвезегӀан, нилъехъан ккараб мунагь-хатӀа чуриялъе сабаблъаги нилъер гьаб. ТӀоцебесеб иргаялда рецц буго Аллагьасе, жинца халкъ валагьун бижарав, цинги нилъ хьихьулев, нилъее ризкъи кьурав, цинги нилъеда гурхӀулев, гьединго салат-салам лъеяв аварагасде саламги буго нилъер рахъалъан. Аллагьас гьев загьир гьавизеялъе гӀоло гьаб тӀолабго халкъ валагьун батизабурав. Жинда Аллагь разилъаяв имам ШафигӀиясул руго гьадинал рагӀаби: «من قرأ التاريخ زاد عقله وقل خطؤه». Щив чи вугониги жинца тарих лъазабурав, гьев чиясул гӀакълуги цӀикӀкӀинила, гьесухъан цинги хатӀа-гъалатӀги дагьлъилила. ХӀакъикъаталда жиндирго тарих лъалев чи, жиндирго гӀагарлъиялъул вукӀа, цинги ватӀаналъул вукӀа, диналъул, гьев чи гӀемерал гъалатӀадасаги цӀунула, цинги гӀемераб бакӀалъ хвасарлъиги щола гьединав чиясе. Цинги жидерго тарих лъаялъ гӀадамал хвасарлъиялъул мисалал гӀемер руго. Гьединаб цо мисал бицине бокьун буго жакъа нужее. Салат-салам лъеяв аварагасул заманалда, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мугьажиралгун, ансаралгун цадахъ дова Мадиналда гӀодор чӀун ругеб мехалъ, гьел цинги гала-чӀвалал ругеб мехалъ, гьезде аскӀове бачӀуна цо къокъаха, ягьудиязул къокъа бачӀуна, Муса аварагасул диналда жал ругел, цинги Муса аварагасул дин жидеца ккурал чагӀиха. РачӀинеги рачӀун гьез абула цинги: «Я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нижеца дуда гьикъизе бугила Аллагьас аварагасеги малаикасеги гурони бицинчӀеб, гьезда гурони лъалареб цо чанго калима. Цинги дуца гьелъие жидее жаваб кьелищилан». Цинги салат-салам лъеяв аварагас абула гьезде: «Нужеца нужеего лъазе бокьараб жо цӀехейила, жинца жаваб кьелила». Цинги ягьудияз цӀехола салат-салам лъеяв аварагасде: «Дуца бицейила, авараг, Аллагьас дур умматалда фарзлъун тӀадкъараб щуябго какалдасан хабар. Гьаб нилъер умматалда тӀадкъараб щуябго какил бицейила». Цинги салат-салам лъеяв аварагас байбихьула, къаде как абуни, гьеб къаде какил гӀуж бугила гьаб рухӀ бугебги, рухӀ гьечӀебги кинабниги махлукъаталъ Аллагь рехсолеб заман бугила гьеб. Аллагьасде тасбихӀ гьабулеб заман. Бакъани какил гӀуж абуни гьеб бугила Адам аварагас алжаналда вукӀаго, доб ролъул гъветӀалдасан пихъ кванараб заман. МаркӀачӀу какил гӀуж абуни гьеб бугила Аллагьас Адам аварагасул тавбу къабул гьабураб гӀуж. Боголи как абуни, гьеб боголи как бугила киналниги Аллагьасул аварагзабаца гьез бараб, цинги гьез балеб букӀараб как бугила. Рогьали как абуни, гьеб гӀуж бугила Аллагьасе гӀибадатги тун, киналниги капурзабаца цинги бакъалъе лагълъи гьабулеб, цинги хӀакъикъиял муъминзабаца Аллагьасе гӀибадат гьабулеб, гьединаб гӀуж бугила, цинги гьеб бакъги баккулила шайтӀаналъул кӀиябго лъаралда гьоркьосан. Цинги гьел ягьудияз абула, дуца битӀараб бицайилан. Щай гьаз жидерго тарих, жидерго умумузул дин, цинги жидерго гъоб аварагасухъе бачӀараб тӀехь, гъоб кинабго жо цӀунун лъазабун букӀун, лъалеб букӀун хъазда. Цинги гьесул, салат-салам лъеяв аварагасул гьеб жавабалда разилъула гьел. Гьанчи ягьудияз абула гьесде, гьел какал рарав чиясе бугеб ажру кириялъулги бицейила дуца. Салат-салам лъеяв аварагас абула, гьеб къаде как абуни, къаде гӀуж бугила жужахӀалъул цӀа боркьулеб заманха, гьелъ букӀунила багӀарунги гьедин, цинги къаде как барав чи Аллагьас гьеб жужахӀалъул цӀаялъе хӀарам гьавилила. Бакъани как барав чи Аллагьас гьабураб лъимер гӀадлан цинги гьал мунагьадаса бацӀцӀадги гьавун, эле гьедин вацӀцӀадав инсанлъун гьавила Аллагьас бакъани как барав чи, гьединаб ажру бугила. МаркӀачӀу как барав чи, жинца ракӀбацӀцӀадго Аллагьасе гӀоло цинги какги бан, гьедин дугӀа гьабурав чиха, Аллагьас гьев чияс гьарараб бокьараб жо кьелила гьев чиясе. Щай абуни, маркӀачӀу гӀуж бугила Адам аварагасул цинги тавбу къабул гьабураб гӀужги. Боголил как абуни, гьеб боголил гӀуж бугила цинги бецӀаб гӀуж, цинги хобги бугила жиб бецӀаб рукъ, Цониги чи гьечӀила цинги бецӀлъиялда унеб боголил как жамагӀатгун цадахъ жинца барав, Аллагьас цинги сираталъул кьоги гьеб хобги гьесие гвангъизабун гурого. Гьеле гьедилан бецӀлъиялда гьенире ун, гьеб как тӀобитӀарав чиясе гьеле гьединаб нур букӀине бугила хабалъги цинги гъоб сираталъул кьоялдаги. Рогьалил как абуни, рогьалил какалъул, рогьалил как барав чиясе кириялъул абуни, салат-салам лъеяв аварагас абула, цониги чи гьечӀила 40 как жамагӀаталда жинца рогьалил какги бан, гьев чиясе Аллагьас кӀиго рацӀцӀалъи кьун гурого. КӀиго рацӀцӀалъи бугила гьев чиясе, тӀоцебесеб бугила жужахӀалдаса вацӀцӀалъи бугила, кӀиабилеб нифакъалдаса вацӀцӀалъи бугила. Гьанжеги гьел ягьудияз абула, дуца битӀараб бицанила, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дуца гьанже бицейила, дудаги, дур умматалдаги Аллагьас 30 къоялъ кӀал кквей тӀад гьабиялъул хӀикмат. Щайила нужеда 30 къо тӀад гьабун бугеб, цоги умматазда гьабун букӀинчӀеб? Салат-салам лъеяв аварагас жаваб гьабуна, цинги гьезда абула, Адам аварагас гъов алжаналда вугеб мехалъ кванарав гъотӀол гъоб пихъ, ролъул гъотӀолъул пихъ, гъоб дила 30 къоялъ букӀанила Адам аварагасул ургьиб, къаркъалалда гъорлъ, чорхолъ. Цинги гьедилан Аллагьас амру гьабунила Адам аварагасул зуррияталде, нилъер умматалдеха, 30 къоялъ кӀал кквезе. Цинги Аллагьасул рахӀму-гурхӀел гӀатӀидаб букӀиналъ, маркӀачӀу гӀужалъ гьаб кӀал биххизе, цинги нилъеда, нилъее общий бигьалъиги кьунилаха. Гьедин Аллагьасул рахӀму-гурхӀел букӀинчӀебани, 30 тӀубараб къоялъ кӀал кквезе ккеланила. Гьанжеги ягьудияз абула, дуца битӀараб бицана, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьез абула гьанже, дуца бице дурго умматалъул гьеб Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав чиясе бугеб ажру-кири. Цинги бусурбабазул гьеб 30 кӀал тӀобитӀарав чиясе бугеб кириялъул бицейила. Цинги салат-салам лъеяв аварагас абула, щив чи вугониги, жинца жиндир умматалъулха, нилъер, гьеб Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав чиясе гьесие Аллагьас кьезе бугила анлъго жоха. ТӀоцебесеб бугила гьев чиясе чорхое сахлъиги кьезе бугила Аллагьас. Цинги шагьватаздаса рикӀкӀадги гьавила гьев чи, лъикӀал гӀамалал гьаризе цинги бигьалъилила гьесиеха. Гьел лъикӀал гӀамалалде вачинила Аллагьас гьев. Къиямасеб къоялъ ГӀарасат майданалда цинги бакъ ботӀрода цузегӀан цӀараб мехалъ, гьеб багӀариялдаса цӀунилевха, къечи вакъиялдасаги цӀунаравлъун вукӀинила. Щуабилеб хабалъ гӀазабги бигьабилев чиясе, анлъабилеб алжаналъул тӀадегӀанаб макъамги кьелев чиясе. Гьелеб анлъабго ажру бугила Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав чиясе нилъер умматалдасан. Гьанжеги гьел ягьудияз гьезул гьеб къокъаялъ абула, дуца битӀараб бицайилан. Гьанже цо суал хутӀайилан абула гьез дуде цӀехезе, гьалъиеги дуца жаваб гьабуни, жидеца иман лъезе бугилан. Цинги киналниги аварагзабазда гъорлъ бищунго Аллагьас мун щайила хира тӀокӀ гьавурав. Нилъеда лъала киналниги аварагзабазул хатамлъун, цинги гьезул печатлъун, киназасав хириявлъун, салат-салам лъеяв нилъер авараг вукӀин. Цинги аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цониги авараг вукӀинчӀила, жиндирго уммат гьалаг гьариян дугӀа гьабурав гурониха, жив хутӀун. Жинца жиндирго умматалъе шафагӀат гьаби тӀаса бищанила. Нилъеда лъала цересел къисабадасан, кигӀан исламалде ахӀаниги, диналде ахӀаниги рачӀинчӀогон, цинги гъов аварагзабицин чӀварал умматал рукӀана, гъозие зарал гьабун, цинги аварагзабазе ихтияр кьедал гъоз дугӀа гьабунаха, гъодин гьалаглъана гӀемераб къавм. Цинги нилъер аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб дугӀа гьабичӀо, къиямасеб къоялъ шафагӀат гьабиялъухъ хисана гъосха. Цинги ахиралда гьел ягьудияз абула, дуца битӀараб бицанила, я МухӀаммад, цинги жидеца нугӀлъи абулелха вати тӀадав Аллагь цо гурони гьечӀолъиялдеги, хӀакълъунго мунги МухӀаммад Аллагьасул расул вукӀиналдайилан. Гьедилан гьеб ягьудиязул къавмалъ цинги дин босула, салат-салам лъеяв аварагасда цереги рачӀун. Гьел рукӀуна Муса аварагасул заманалдаса гьагъаб динги ккун, динги цӀунун ругел хӀакъикъиял цинги Тавраталъул агьлуха. Цинги гьез гьеб Тавраталда гӀамалги гьабуна, гьелда нахъги рилълъана, гьезде малъухъе жидер аварагас, вачӀарав ахирисев аварагасда иман лъейилан, гьебги къабул гьабуна гьез. Гьал кьурал суалалги рукӀана гьаз мухӀканлъиялъе, цинги салат-салам лъеяв авараг хӀакъикъияв авараг вугодан хал гьабизе кьуралха. Гьедилан жидерго тарих лъаялъ, цинги жидерго дин лъаялъ цӀунана гьале гьаб къавм. Цинги жидерго тарихги лъачӀел, гьел тӀахьалги хисизарурал, цинги гьединаб къавмги буго, жакъа къо щвезегӀанги, жакъа къоялъги, цинги хӀакъикъаталде данде рагъила, гьеле гьедилан къосиналда хутӀана гьединал чагӀи. Гьел цинги гьаб къисаялдасан цо хӀасилха нилъее, нилъедаги жакъа нилъерго тарих лъазе ккола, нилъерго лъималаде малъизе ккола гӀун бачӀун гӀелалде чӀахӀияца, чӀахӀияда гӀемераб жо лъала, лъалеб жо бахчун течӀогун, ракӀарун, бицун, цинги лъазабизе ккола. Гьаб нилъер Дагъистаналде дин кисан бачӀараб, кида бачӀараб. Гьижрияб 22-абилеб, 23-абилеб соналъ щвана нилъер Дагъистаналде дин. Цинги тӀолабго Дагъистаналда дин тӀибитӀизабула 9 век анаха, полностью тӀибитӀизабизе. ГьедагӀан гьитӀинаб бакӀалъ 900 соналъ полностью дин тӀибитӀизабизе заман ана. Цинги гьедин захӀмат щварабги, бачӀарабги, щула ккунги буго захӀмат щвеялда рекъон, цинги гӀемерав чияс жиндирго гӀумру кьурал гӀарабаца рачӀун дора, нилъер Дербенталда кинадал лъала 40 асхӀаб цадахъ вукъараб хабалги вуго. БакӀ-бакӀалъ цогиги гьанире дагӀват гьабун рачӀарал, цинги гӀалимзаби рукъарал зияраталги ругоха нилъер Дагъистаналда. Гьеле гьедилан жакъа къо щвезегӀан цинги, лъица дин цӀунараб, нилъер умумул щиб мазгьабалда рукӀарал, цинги гӀакъидаялъул рахъалъ щиб мазгьаб букӀараб, кинаб тӀарикъат гьез хӀалтӀизабулаб букӀараб, цинги щал тӀахьал цӀалула рукӀарал, гьеле гьел киналго жал нилъеда лъанечӀони, нилъер лъималадаги цинги бачӀуней гӀелалдаги хасго лъала гьечӀони, бокьарав чияс цинги расгицин лъаларев гӀабдалас махсароде кквезе рес букӀуна чи. Гьелъ гьале гьаб тарих лъазе имам ШафигӀиясул рагӀабазда рекъон гӀакълуги цӀикӀкӀине, цинги хатӀаги дагь букӀине, нилъеца гьаб тарихалда тӀадчӀиябизе ккола. КигӀанги бокьани тӀахьалги руго, магӀарулалъги руго, гӀурусалъги руго, переводал бокьарал, хӀакъикъияб цинги бацӀцӀадаб тарих хъварал, гьеле гьел тарихалъул тӀахьал цӀализе тӀоцеве дунгоги хадуб нужги ахӀулха гьез. Щайила гьеб абунахъа, мисалалъе босун, нилъер имамзабай, лъабавго имам, гьезул щиб гӀакъида букӀараб, цинги щиб мазгьаб гьез ккун букӀараб, кинал тӀахьал цӀалула рукӀараб, щиб тӀарикъат гьез хӀалтӀизабула букӀараб, гьеб кинабго гьениб хъван буго, цинги хасго нилъер гьаб Салатавиялъул, нилъер халкъ, нилъер умумул, гьезие цинги имамзабазе ратарал, цинги гьезул кваранаб кверлъун рукӀарал, гьезие кумекги гьабурал, гьеб динги цӀунарал бахӀарзал рукӀана нилъер гьанирги гӀемер. Цинги нилъеда гьелги кӀочене тезе бегьуларо. Щай абуни жакъа къоялъ телефоналъусан гӀемерисеб гӀолохъабаде хитӀабха чӀахӀиязулцин букӀунаро, мекъаб информация къабул гьабулеб буго гӀемер чияс. Цинги цебе ккараб жоялда божула вуго. Мисалалъе босун, нухасан инаго дуде аскӀове цо гӀарац босун лъаларев чи вачӀунаро гури, гьаб гӀарац дуего босейиланха. Гьеле гьединго гьеб интернеталдаги нилъее лъикӀлъи бокьун ва гӀадан вукӀунаро. Цинги гӀага-шагарго цо 90-80% гьересиги букӀунеба. ХӀакъикъияб жо балагьизе кколеба, хав гьересияб жо цебего лъун букӀунеба. Гьел цинги цӀодорлъи гьабизе ккола. ТӀадегӀанав Аллагьас Суратун Нисаалда 59-абилеб аяталда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم». Ле, иман лъурал гӀадамалила, нуж Аллагьасеги мутӀигӀлъейила, гьединго аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж мутӀигӀлъейила, гьединго нужер церехъабаздаги мутӀигӀлъейила нуж, нужерго тӀатарал чагӀазда. Гьез гӀасилъиялде цинги мекъабщинаб жо, хӀарамаб жоялде ахӀулайчӀи гӀемералъ. Цинги гьаб жакъа къоялъ гьаб аят цӀалиялъул магӀна буго, гӀемер чи, гьанчи, муфтияталдасан, нилъер муфтияс, АхӀмад-хӀажияс добасан цо фетва кьураб мехалъ, гӀемер чи вагъа-вачараян цинги гъоб фетвалда тӀасанха суалал кьун, цинги доб телефоналда статусалдалъун, гъолде отношенияцин гьечӀел чагӀиха. Гьанчи цо жо мисаладалъун бичӀчӀунелъулха, мисалалъе босун, дир цо чи унтараб мехалъ, гъов дица больницалдаги вегизавун, довацин тохтурахъеги кьун, гъоз дандги бан, гъоз операция гьабулеб мехалъ, гьаб операция гьабулеб операционниялде жанивеги ун, дун ахӀданахъа, цинги нойца мекъса гьабулеб буго, гьединищ гьабулеб операция, нойда лъаларилан нахъа, гъоваса къватӀиве хьуризавулеха дун. Цинги со стороны балагьанахъа цӀакъ сурараб жоги буго. Дирго цинги гӀакълуги гӀунтӀулареб, дирго гӀелмуги щолареб, цинги гьединаб бакӀалъе гъорлъе лъугьинха. Щай, щияб жоялъул специалистал рукӀуна, гъол врачал, тохтурзаби рукӀуна цинги институтал цӀалун лъарал, гъоб гӀелму бугел, практика бугел, цинги врачазул жо нилъеца врачахъ тола. Цоги мисал, цо машинаги хун мастерасухъе анахъа, цо кӀиго чиясде цӀехола нилъеца цо лъикӀав мастер кивда вугойилан. Гьадинав вугила гьан гъосде аскоре уна, гьанчи гъосде абула гьаб жо хун бугила балагьейила. Гъос абула, гьеб хун буго нуцда мел хӀалтӀула дуре велдаго вукӀайилан. Я гъосу паспорт бихьуларо нилъеда, я гъосде цӀар лъаларо нилъеда, лъикӀав мастер вугила хайила гьан гъос абурабги абун уна нилъха. Цинги гьаб диниял масъалабазулъги жидерго сахаб гӀумру гьаб диналъе кьурал, цинги гӀелму цӀалула ругел, гьал нилъер докторзабазулги мугӀалимзабилъун жал ругел. Цинги гьадинал гӀалимзабаца цо фетва нилъеда тӀад тарал чагӀаца бахъараб мехалъ, гьале гьаб аяталда нахърилълъун нилъеда тӀадаб буго тӀад тарал чагӀазе мутӀигӀлъизеха. Цинги мутӀигӀлъизе кӀола батичӀони дудаго жанибгӀаги бахчун тезегӀаги ккела, къватӀибе загьир гьабичӀогонха. Щай абуни, къватӀибе загьир гьабунахъа, дуца мунго дуца тӀатинавулаваха. ТӀад тарав чиясе мутӀигӀлъизе дуда кӀола гьечӀолъи. Живго нилъер муфтиясул хӀакъалъулъ абуни, 70 хадуб абулеб, 71 абулеб соналдаса нахъе гӀелмуги цӀалула вугев, цинги дарсалги кьола вугев, цинги ректорлъунги мадрасаялъув вукӀарав, цинги гьал нилъер киналниги гӀалимзабазул, докторзабазул мугӀалимлъунги жив вугев, жинца гӀараб мацӀалъ тӀехьги хъварав. Гьеб кинабниги жоялда тӀаде хӀакъикъияб, цинги гъоркье бидгӀа жо бачӀеб, бацӀцӀадаб тӀарикъаталъул, накъшубандияб, шазалияб тӀарикъаталъул устарлъунги жив вугев, гьеле гьединав камилав муршид, гьеле гьединав чи вуго нилъер муфти. Муфтиясул рагӀуда тӀасан цинги рагӀи абизе нахъе данде вахъарав чи, гьев чиясда хӀинкъи бугоха. Щай абуни, нилъеда хӀадисалда бачӀун буго, нилъеда малъунги буго, гӀалимзабазул гьан загьруяб бугиланха нуж, гьелде гьесар ругиланха, гьелъ нуж чӀвалила абун. Цинги Аллагьас кинавниги чиясе тавфикъ кьеги цо нилъерго тарих лъазабизе, нилъерго церехъаби щалали лъазаризе, цинги хасго гьеб телефоналде мугъчӀвай гьабичӀогон, суал баккараб мехалъ бокьараб суал бича чвазе аскоре рачӀине бегьула, гӀемерав чи вачӀуна кӀалъала, нилъедаго лъачӀеб жо цӀехезе нилъер гӀалимзаби руго, тӀад тарал чагӀи руго, бокьараб вопросалъе ответ букӀуна. Цинги цо нилъго гӀедегӀун, нилъерго гӀакълу гӀунтӀичӀеб бакӀалъан цо рагӀи рехизе гӀедегӀичӀогон, дир насихӀат буго нужеде, сахал нилъ цо чагӀилъидалха, цо росу буго, цо жамагӀат буго, бокьилароан гӀадан гьале гьаб загьруяб гьаналъ цинги хвезавузеха. Гьел цинги гьел гӀалимзаби жалгоги тун, суал баккарав чи, бокьарав чи кӀалъазе аскӀове вачӀине бегьила. Аллагьас гьаб бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебе диеги, хадуб нужееги тавфикъ кьеги. Гьединго нилъеде тӀаде щола бугоха МухӀаррам моцӀ. Нилъеда лъала МухӀаррам моцӀ буго жинда жаниб рагъ-кьал гьабизе хӀарамаб ункъабго моцӀалъул цояб моцӀ. Жинда Аллагь разилъаяв Анас асхӀабасдасан бицун бачӀараб салат-салам лъеяв аварагасул хӀадис буго: щив чи вугониги жинца МухӀаррам моцӀалъул лъабго кӀал ккун, ай хамизалъ, рузманалъ, шамат къоялъ, БетӀергьан Аллагьас гьесие хъвалила щибаб къо рикӀкӀун 900 гӀибадат. Гьединго Заваиду Равзат абураб тӀехьалда имам Нававиясги абулеб буго, хириял моцӀазул сунатаб кӀал кквезе бищунго хирияб моцӀ бугила МухӀаррам моцӀха. Цинги МухӀаррам моцӀ бугоха жинда жаниб гӀемераб лъугьа-бахъинги ккараб, цинги гӀемерал аварагзабазда хурхарал къисабиги ругеб, гьанже нилъеца гьел къисаби рицун халат гьабиларо. Гьаб лъагӀалида жаниб ГӀарафа къоялда хадусалалъ бищун хирияб къолъун жибги рикӀкӀунеб къо буго. Гьеб ГӀашура къогиха, гьеб МухӀаррам моцӀалъ жаниб бугеб. Цинги исламияб календаралъул тӀоцебесеб моцӀги буго. Гьел цинги лъагӀалил ахирги буго, гьанже метер яги сезе бугоха тӀоцебесеб къо, нилъеда къаси лъазабилаха мухӀкан. Цинги гьелда хадуб хал ккурал чагӀи рукӀуна, доз нилъеда къаси лъазабулай маркӀачӀо буголалда гьоркьоб. ЛъагӀалил ахирги бугелъул, щивав чиясе рекъараб букӀуна цинги гьаб араб лъагӀалица щиб жинца абураб, жиндир лъикӀаб гӀамалищ цӀикӀкӀараб, квешаб гӀамалищ цӀикӀкӀараб халги абун жиндиего цо ревизия гьабизеха. ГӀемераб жо лъуна, гӀемераб ккечӀеб хабаралде гьоркьоре ккола, гӀемераб жо бицуна, гӀемераб жо гьабула, цинги жакъа къоялъ, цинги лъагӀалил ахирги бугелъул гьабун пикругун, цинги нилъецаго гьабураб лъикӀлъиялъухъ Аллагьасе реццги гьабун, гьарурал муназдасан тавбуги гьабун, гьедилан жакъа къо борхизе гьаб санагӀил соналъул ахир тӀибитӀизе Аллагьас тавфикъ кьеги киназего. Цинги гьаб имам Гъазалиясул рагӀаби руго, МухӀаррам моцӀ бугила соналъул байбихьи, цинги гьеб моцӀ лъикӀлъиялда тӀамунахъа хьул бугила, гьеб баракатха гьеб моцӀалъул хутӀарал лъала моцӀаздаги щвелила абун. Цинги хасал дугӀабиги рукӀуна рихьизарурал, цин хирияллъун ругел гьаб лъагӀалил ахиралда цӀализе, лъагӀалил байбихьуда цӀализе. Цинги гьеб «Ассалам» газеталдаги батила гьеб дугӀа, гьал календаралдаги рукӀун гьел, щвечӀев чияс хъвазе бегьула, дица сурат жоги битӀила, цинги гьел дугӀаби гьарун, цинги нилъерго къватӀирехун хӀалтӀулел ругел, дора рагъда ругел гӀолохъабазе, цинги доба Сириялда нилъерго къварилъуда ругел диналъул вацал-яцазе гьедилан щивав чияс дугӀа гьабизе рекъараб букӀинаха. Аллагьас гьаб тӀаде бачӀунеб бугеб, тӀаде бачӀараб цӀияб сонги нилъер баракатаб батаги, Аллагьас питнаби рагъал гьечӀебги батагиха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.